Gemüse hacken. Chop vegetables. Chop vegetables. Ich hacke Gemüse für den Salat. I chop vegetables for the salad. I chop vegetables for the salad. I chop vegetables for the salad. Wasser kochen. Boil water. Boil water. Ich koche Wasser für die Pasta. I boil water for pasta. I boil water for pasta. I boil water for pasta. Eier braten. Fry eggs. Fry eggs. Ich brate Eier zum Frühstück. I fry eggs for breakfast. I fry eggs for breakfast. I fry eggs for breakfast. Einen Kuchen backen. Bake a cake. Bake a cake. Ich backe einen Kuchen zu besonderen Anlässen. I bake a cake for special occasions. I bake a cake for special occasions. I bake a cake for special occasions. Käse reiben. Grate cheese. Grate cheese. Ich reibe Käse für den Pizzabelag. I grate cheese for the pizza topping. I grate cheese for the pizza topping. I grate cheese for the pizza topping. Kartoffeln schälen. Peel potatoes. Peel potatoes. Ich schäle Kartoffeln für den Eintopf. I peel potatoes for the stew. I peel potatoes for the stew. I peel potatoes for the stew. Die Suppe umrühren. Stir the soup. Stir the soup. Ich rühre die Suppe damit sie nicht anbrennt. I stir the soup to prevent it from burning. I stir the soup to prevent it from burning. I stir the soup to prevent it from burning. Das Fleisch würzen. Season the meat. Season the meat. Ich würze das Fleisch, bevor ich es grille. I season the meat before grilling. I season the meat before grilling. I season the meat before grilling. Brot schneiden.
slice bread. Slice bread. Ich schneide Brot für Sandwiches. I slice bread for sandwiches. I slice bread for sandwiches. I slice bread for sandwiches. Hähnchen marinieren. Marinate chicken. Marinate chicken. Ich marinieren Hähnchen für das Grillen. I marinate chicken for the barbecue. I marinate chicken for the barbecue. I marinate chicken for the barbecue. Soße köcheln lassen. Simmer sauce. Simmer sauce. Ich lasse die Soße köcheln, um die Aromen zu verstärken. I simmer the sauce to enhance the flavors. I simmer the sauce to enhance the flavors. I simmer the sauce to enhance the flavors. Teig kneten. Knead dough. Knead dough. Ich knete Teig für hausgemachtes Brot. I knead dough for homemade bread. I knead dough for homemade bread. I knead dough for homemade bread. Smoothies mixen. Blend smoothies. Blend smoothies. Ich mixe Smoothies für ein gesundes Frühstück. I blend smoothies for a healthy breakfast. I blend smoothies for a healthy breakfast. I blend smoothies for a healthy breakfast. Gemüse rösten. Roast vegetables. Roast vegetables. Ich röste Gemüse als gesunde Beilage. I roast vegetables for a healthy side dish. I roast vegetables for a healthy side dish. I roast vegetables for a healthy side dish. Fisch dämpfen. Steam fish. Steam fish. Ich dämpfe Fisch als leichte Abendessenoption. I steam fish as a light dinner option. I steam fish as a light dinner option. I steam fish as a light dinner option. Das Hähnchen grillen. Grill the chicken. Grill the chicken. Ich grille das Hähnchen für ein Barbecue. I grill the chicken for a barbecue. I grill the chicken for a barbecue. I grill the chicken for a barbecue.
Zutaten abmessen. Measure ingredients. Measure ingredients. Ich messe die Zutaten beim Backen sorgfältig ab. I measure ingredients carefully for baking. I measure ingredients carefully for baking. I measure ingredients carefully for baking. Butter schmelzen. Melt butter. Melt butter. Ich schmelze Butter für die Soße. I melt butter for the sauce. I melt butter for the sauce. I melt butter for the sauce. Eier verquirlen. Whisk eggs. Whisk eggs. Ich verquirle Eier für das Omelett. I whisk eggs for the omelette. I whisk eggs for the omelette. I whisk eggs for the omelette. Zwiebeln würfeln. Dice onions. Dice onions. Ich würfele Zwiebeln für die Suppe. I dice onions for the soup. I dice onions for the soup. I dice onions for the soup. Gemüse anbraten. Sauté vegetables. Sauté vegetables. Ich brate Gemüse für das Pfannengericht an. I sauté vegetables for the stir-fry. I sauté vegetables for the stir-fry. I sauté vegetables for the stir-fry. Eine Zitrone abreiben. Zest a lemon. Zest a lemon. Ich reibe eine Zitrone für das Kuchenrezept ab. I zest a lemon for the cake recipe. I zest a lemon for the cake recipe. I zest a lemon for the cake recipe. Gebäck glasieren. Glaze pastries. Glaze pastries. Ich glasiere Gebäck, bevor ich es serviere. I glaze pastries before serving. I glaze pastries before serving. I glaze pastries before serving. Tomaten pürieren. Puree tomatoes. Puree tomatoes. Ich püriere Tomaten für die Pastasauce. I puree tomatoes for the pasta sauce. I puree tomatoes for the pasta sauce.
I puree tomatoes for the pasta sauce. Die Brühe abschöpfen. Skim the broth. Skim the broth. Ich schöpfe die Brühe ab, sie klar zu machen. I skim the broth to make it clear. I skim the broth to make it clear. I skim the broth to make it clear. Den Braten tranchieren. Carve the roast. Carve the roast. Ich tranchiere den Braten für das Sonntagsessen. I carve the roast for Sunday dinner. I carve the roast for Sunday dinner. I carve the roast for Sunday dinner. Den Truthahn bepinseln. Baste the turkey. Baste the turkey. Ich bepinsle den Truthahn, damit er saftig bleibt. I baste the turkey to keep it moist. I baste the turkey to keep it moist. I baste the turkey to keep it moist. Kräuter einlegen. Infuse herbs. Infuse herbs. Ich lege Kräuter in Öl ein, Geschmack zu geben. I infuse herbs in oil for flavor. I infuse herbs in oil for flavor. I infuse herbs in oil for flavor. Salat zerkleinern. Shred lettuce. Shred lettuce. Ich zerkleinere Salat für den Salat. I shred lettuce for the salad. I shred lettuce for the salad. I shred lettuce for the salad. Das Gericht garnieren. Garnish the dish. Garnish the dish. Ich garniere das Gericht mit Petersilie. I garnish the dish with parsley. I garnish the dish with parsley. I garnish the dish with parsley. Zwiebeln karamellisieren. Caramelize onions. Caramelize onions. Ich karamellisiere Zwiebeln für den Belag. I caramelize onions for the topping. I caramelize onions for the topping. I caramelize onions for the topping. Das Hähnchen panieren. Bread the chicken. Bread the chicken. Ich paniere das Hähnchen, bevor ich es brate. I bread the chicken before frying.
I bread the chicken before frying. I bread the chicken before frying. Den Kohl fermentieren. Ferment the cabbage. Ferment the cabbage. Ich fermentiere den Kohl, um Sauerkraut zu machen. I ferment the cabbage to make sauerkraut. I ferment the cabbage to make sauerkraut. I ferment the cabbage to make sauerkraut. Möhren in Streifen schneiden. Julienne carrots. Julienne carrots. Ich schneide Möhren in Streifen für den Salat. I julienne carrots for the salad. I julienne carrots for the salad. I julienne carrots for the salad. Kartoffeln zerstampfen. Mash potatoes. Mash potatoes. Ich zerstampfe Kartoffeln für die Beilage. I mash potatoes for the side dish. I mash potatoes for the side dish. I mash potatoes for the side dish. Eier pochieren. Poach eggs. Poach eggs. Ich pochiere Eier zum Frühstück. I poach eggs for breakfast. I poach eggs for breakfast. I poach eggs for breakfast. Brot toasten. Toast bread. Toast bread. Ich toasten Brot zum Frühstück. I toast bread for breakfast. I toast bread for breakfast. I toast bread for breakfast. Gemüse blanchieren. Blanch vegetables. Blanch vegetables. Ich blanchiere Gemüse für den Salat. I blanch vegetables for the salad. I blanch vegetables for the salad. I blanch vegetables for the salad. Fisch frittieren. Deep fry fish. Deep fry fish. Ich frittiere Fisch zum Abendessen. I deep fry fish for dinner. I deep fry fish for dinner. I deep fry fish for dinner. Die Pfanne ablöschen. Deglaze the pan. Deglaze the pan. Ich lösche die Pfanne mit Wein ab. I deglaze the pan with wine.
I deglaze the pan with wine. I deglaze the pan with wine. Den Fisch filetieren. Fillet the fish. Fillet the fish. Ich filetiere den Fisch, bevor ich ihn koche. I fillet the fish before cooking. I fillet the fish before cooking. I fillet the fish before cooking. Kaffeebohnen mahlen. Grind coffee beans. Grind coffee beans. Ich mahle Kaffeebohnen für frischen Kaffee. I grind coffee beans for fresh coffee. I grind coffee beans for fresh coffee. I grind coffee beans for fresh coffee. Erdbeeren entstielen. Whole strawberries. Whole strawberries. Ich entstiele Erdbeeren für das Dessert. I whole strawberries for the dessert. I whole strawberries for the dessert. I hull strawberries for the dessert. Die Soße einkochen. Reduce the sauce. Reduce the sauce. Ich koche die Soße ein, sie zu verdicken. I reduce the sauce to thicken it. I reduce the sauce to thicken it. I reduce the sauce to thicken it. Eier rühren. Scramble eggs. Scramble eggs. Ich rühre Eier für eine schnelle Mahlzeit. I scramble eggs for a quick meal. I scramble eggs for a quick meal. I scramble eggs for a quick meal. Reis dämpfen. Steam rice. Steam rice. Ich dämpfe Reis als Grundnahrungsmittel. I steam rice as a staple food. I steam rice as a staple food. I steam rice as a staple food. Sahne schlagen. Whip cream. Whip cream. Ich schlage Sahne für den Belag. I whip cream for the topping. I whip cream for the topping. I whip cream for the topping. Eine Orange abreiben. Zest an orange. Zest an orange. Ich reibe eine Orange für den Kuchen ab. I zest an orange for the cake.
I zest an orange for the cake. I zest an orange for the cake. Knoblauch schälen. Peel garlic. Peel garlic. Ich schäle Knoblauch für die Marinade. I peel garlic for the marinade. I peel garlic for the marinade. I peel garlic for the marinade. Kräuter zerkleinern. Crush herbs. Crush herbs. Ich zerkleinere Kräuter für die Würzung. I crush herbs for the seasoning. I crush herbs for the seasoning. I crush herbs for the seasoning.